Den nos búskeda nos a enkontrá ku Nayola Martina, un tremendo artista. El a interpretá e poema titulá Hóben Mi Ta. Hóben mi ta, pero esei no ta hasi mi diferente for di un hende grandi. Mi tambe tin mi mes boka pa defendé mi kurpa. Mi tambe tin mi opinion i pensamentu tokante e mundu aki. Pero ta paso mi ta hóben nan tin ménos balor? Hóben mi ta. Si mi reklamá, ya kaba tin motibu di bisa ku ta fresku mi ta, ta boka grandi mi tin. Ta p'esei hopi di nos hóbennan ta sera nos boka numa. Pero ora un hóben hasi un kos negativo, si ta tuma nota di dje. Den kosnan positivo, ha, lubidá! Ta hóben mi ta, ta p'esei mi no tin asina hopi eksperensia di bida, pero mi ta dispuesto pa siña. Respetá mi opinion i pensamentu, respetá mi punti bista i purba komprondé. No hari mi den mi kara i bisa mi, Ta mucha bo ta, bai sinta un banda. Pasobra ta hóben mi ta, duna mi chèns pa desaroyá. Kòrda, no lubidá. Danki.